Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Iles d amecṭuḥ gar leǧruḥ, yessemɣar iman-is ɣef leḥwayeǧ timeqqranin. Ẓret akken tezmer times tamecṭuḥt ad tecɛel tizgi tameqqrant. Ula d iles d times. D ddunit lbaṭel gar leǧruḥ-nneɣ. D iles i yessamsen akk i lǧetta, icɛel tikli n tudert imi icɛel iman-is s lǧehnama. Kul ṣṣifa, lewḥuc d leḍyur, d leḥuc isemlḥucen ɣef tɛebbuḍt, d lewḥuc n lebḥer, ḥekmen-ten, isḥerti-ten bunadem. Lameɛna iles, ula yiwen bunadem ur yezmir ad t-isḥerret. D ccer ur zmiren ara ad t-qerɛen, iččur d ssem ineqqen. Yis nettbarek Ssid d Baba-tneɣ, yis nettneɛɛel imdanen ittwaxelqen ɣer ṣṣifa Ṛebbi. Seg yiwen imi tteffɣent lbaraka d nneɛla. Ur yessefk ara aytmaten ad yili wakka. Lɛinṣer ɛni yessureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d waman yerẓgen? Yiwet n uqlet aytmaten ɛni tezmer ad tarew azemmur neɣ tafrant lexrif? Aman merɣen ur zmiren ara diɣen ad rren aman iẓidanen. Mačči d ayen i ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna d ayen i d-iffɣen seg uqemmuc. Tella yiwet teqcict isem-is Zahra, yettskiddiben. Lekdeb yeffeɣ deg uqemmuc-is am aman deg tala. Yiwen wass, yemma-s thegga seksu, tuqem lmarqa yelhan s seksu imi d lficṭa. Dɣa tessers tacuyt ɣef times ad yegg. Lweqt imensi, mi kulci yewjed, tufa ḥaca xemsa imuren deg uksum di teccuyt. Ulama tuqem deg setta imuren seg lina. Amek akka? Testeqsa-yas i yelli-s ma teẓra win yeddmen aksum. Teḥseb imken d aydi i t-yeṭṭfen. Zahra, iwakken ad tessemneɛ iman-is, tenṭeq-d seg lina iɛedda uẓawali ismetra. Dɣa fkiɣ-as amur-iw deg uksum, imi ulac-ikem. Ur ufiɣ ara lxebz, yak ulac aɣilif. Zahra ur d-terriw ara s lexbar belli icenfiren-is merra d izeggaɣen s ifelfel yenṭḍen ɣer uksum-nni i tečča. Tettu ad tesfeḍ uqemmuc-is. Iḍ-nni, baba-s yefka-yas tiɣrit. Yewwet-itt mliḥ, lameɛna nettat, icqa-yas, imi tennum tiytiwin n baba-s, d tamcumt nezzeh. Imawlan-is ɛewqen amek ara s-xedmen. Armi yiwen wass yemma-s tewwi-tt ɣer yiwen uxlawi yettwassnen ɣef tmussni i yesɛa. Axlawi-agi iḥemmel tidet, yerna yessen ad yessufeɣ lǧen n lekdeb deg lɛibad. Medden akk heddren fell-as. Akken i qerben ɣer uxxam uxlawi, Zahra d yemma-s ẓrant amɣar-nni iddem ẓalamiṭ icɛel-d kra uẓarif. Sellmen fell-as, dɣa yemma-s n Zahra tessuter-as acuɣef yesserɣ aẓarif. Iǧaweb-asen: "Nekk dima ɛeqleɣ bab lekdeb s rriḥa-s. Mi teqreb-d ɣur-i teqcict-agi, ɛeqleɣ-tt d takeddabt tameqqrant. Rriḥa-s qrib i yi-teɣleb. Daymi sserɣeɣ aẓarif iwakken ad ikkes rriḥa-nni deg wanzaren-iw." Truḥ ad tenṭeq yemma-s n Zahra, lameɛna axlawi yerfed ufus-is, iɛlem-as ad tessusem. "Ɛeqleɣ kulci," i d-yenna. "Ur nṭeq ara merra iwakken ṛṛuḥ n tidet ad iqreb ɣur-neɣ. D netta kan i izemren ad issufeɣ lǧen-agi lekdeb i yeṭṭfen deg yiles n yelli-m." Imiren amɣar-nni iddem taktabt tameqqrant, ibda ittqellib tawerqet, ittbecbuc i yiman-is. Imi teẓra-t Zahra tebda tettergigi, acu ara s-ixdem umɣar-agi? Netta iruḥ ɣer yiwen usenduq ameqqran yeččuren d lḥaruz imxalfen, llan mkul ṣṣifa. Igulmam n tatyuwin, tuɣmas inisan, lwizan, lakk d tiḥbulin n wuzal ittuketben. Akken i ten-issufeɣ yiwen yiwen, Zahra teẓra ɣef lqaɛa usenduq yiwen uzrar icebḥen nezzeh, ur tezmir ara ad teqleb tamuɣli fell-as, annect i yecbeḥ, annect i yecɛacaɛ. "Ax a yelli, fkiɣ-am lḥerz-agi, els-it armi yeffeɣ deg-m lǧen n lekdeb. Mi ara teḥluḍ, err-iyi-t-id." Zahra teggugem s lewhama, s lefṛeḥ. Ur tessin ara acu ara d-tini. Dɣa yenṭeq-d umɣar-nni, yenna-yas: "Azrar-agi ittusemma d azrar n tidet. Els-it deg yiḍ deg wass, ur tekkes ara maḍi deg umgarḍ-im. Ma ulac, ad kem-yeǧǧ ṛṛuḥ n tidet, ad yuɣal lǧenn n lekdeb. Ad tuɣaleḍ ad thelkeḍ akteṛ i thelkeḍ tura." "Hey, ur ttagad," i s-tenna yemma-s n Zahra, yuxla winni, yelli tḥemmel ad tzin iman-is, ur tettekkes ara maḍi. Azekka-nni Zahra tḥar ad truḥ ɣer lakul. Acḥal ara tzux zdat leḥbab-is. Telsa azrar, tmuqel iman-is deg lemri, dɣa truḥ. Timdukal-is merra uzzlent ɣur-s, wehment s lxir-agi i tufa Zahra. "Eh, tesɛiḍ zzher a Zahra! Wi kem-ifkan azrar-agi? Yerna fell-am," i s-nnant. Nutenti ssnent baba-s d aẓawali, ur yesɛi ara s wacu ara s-yaɣ azrar-agi, am agi i yelli-s. "D imawlan-iw i t-ifkan," i d-tenna Zahra. "Imi rebḥeɣ swaswa di leqraya." "Lameɛna azrar-nni yeswa aṭas," ay tenṭeq yiwet. "Imken baba-m isellek ayla-s merra akka kem-tt-yaɣ. Ɛni ad tzewǧeḍ?" Zahra teɛweq cwiya, ur tessin ara acu ara tini. "Ilaq ad kent-iniɣ ṣṣeḥ," i sent-tenna Zahra. "Mačči d baba i t-yuɣen, lameɛna..." Zahra teẓra ibeddel udem n tin i tt-iḥessisen. "Acu?" i s-tenna. Dɣa temmuqel ɣer uzrar-nni, tufa ibeddel ṣṣifa. Seg lina yecceɛceɛ swaswa. Tura uɣalent tilwizin am tiḥbulin deg wakal. Leḥbab n Zahra wehment merra. Steqsan-as acu ay d lmeɛna n lmuṣiba-agi. Nettat meskint, tsetḥa bezzaf, teɛweq amek ara sen-tini. Teldi aqemmuc-is ad tebdu ad teḥku kra n lekdeb nniḍen, imi teẓra azrar-nni yuɣal d aberkan am tazult. Tuɣal teṭṭef aqemmuc-is. Dayen, isefk-as ad tqir s ddnub-is. Ad sen-tini ṣṣeḥ i tiqcicin-nni. Akkagni kan ara yuɣal azrar-nni ɣer ṣṣifa-s icebḥen. Udem-is yuɣal d azeggaɣ, icɛel am times, dɣa tebda lehdur. Ah, tenna-d, nekk d yemma nruḥ ɣer yiwen uxlawi yesɛan tmusni tameqqrant. Yefka-yi azrar-agi i wakken ad yi-yesseḥlu si lekdeb i yi-iɣelben. Uqbel ay tkemmel lehdur, yuɣal-as ṣṣifa i uzrar-nni-ines. Ibda ad yecceɛceɛ am zik. Acḥal ay tefreḥ Zahra! Lameɛna Zahra tuɣal tettu iman-is. Teḥka-yasen yiwet teḥkayt n leɛjeb i tiqcicin-nni, d tamacahut n lekdeb. Dɣa azrar-nni yuɣal diɣen ibeddel ṣṣifa. Imɣur-d armi d lqaɛa, iddur iḍarren-is armi tuɣal tcudd merra, tuɣal d tameḥbust, ur tezmir ara ad tḥerrek iman-is. D tidet ay tettxemmim Zahra, lekdeb-agi irra-yi d tameḥbust, amek ara ttuserrḥeɣ? Ha, teskaddbeḍ, teskaddbeḍ, i s-nnan leḥbab-is. Ini-yaɣ mačči d ṣṣeḥ, teskaddbeḍ-aɣ. Zahra tebɣa ad temmet annect i tsetḥa. Dɣa tebda ad sen-tḥekku tidet ayen iḍran. Deg wass-nni ur tuɣal ara ɣer lekdeb. Azrar tuɣal-as ṣṣifa-s. Iɛedda useggas, Zahra terra-yas azrar i bab-is. Imi tt-iẓra umɣar, ifreḥ nezzeh. Ala a yelli, fkiɣ-am azrar-nni d asmekti ɣef ubrid ay teǧǧiḍ. Abrid n ccer, abrid n lekdeb. Lameɛna azrar-agi ad yili fell-am d asmekti belli izdeɣ-ikem tura ṛṛuḥ n tidet, i kem-ittaken tazmert ad teṭṭixreḍ deg ubrid n lekdeb. Ayen i ken-ḥkuɣ d tamacahut kan, lameɛna lǧenn n lekdeb lakked ṛṛuḥ n tidet ttilin di ddunit ar ass-agi. Anwa deg-sen ay d amray-nwen? Iles d amecṭuḥ gar lmefaṣel-nneɣ, issemɣar iman-is ɣef leḥwayeǧ timeqqranin. Ula yiwen bunadem ur yezmir ad t-isseḥret. Ḥaca d win yettwazedɣen s ṛṛuḥ n tidet i yesɛan iles iqedsen, iles iṣfan, iles iheddren ala lxir d tidet. D acu-t ṛṛuḥ-agi n tidet? Amek ay nezmer ad t-nesɛu? Yenna-d Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, ad ssutreɣ Baba, yeɛni Ṛebbi, ad awen-d-yefk amṣebber nniḍen i wakken ad izdeɣ yid-wen. Netta d Ṛṛuḥ n tidet-nni ur nezmir ara at ddunit ad t-qeblen. Alaxaṭer ur t-ttwalin ara, yerna ur t-ssinen ara. At ddunit-agi d wid ur nesɛi ara leɛfu n ddnub, alaxaṭer Ṛṛuḥ n tidet ur izdeɣ ara deg wulawen n wid ifennun. Sidna Ɛisa yusa-d ad isellek wid ifennun, ad ten-iṣfu seg lbaṭel, iwakken ad yili amkan iṣfan deg wulawen-nsen, deg-s ara yezdeɣ Ṛṛuḥ n tidet. D netta kan i izemren ad aɣ-d-yefk tazmert ad neddu deg ubrid n tidet, deg ubrid n Ṛebbi. Lmut lakked tudert ttilin deg yiles. Amezzuɣ ittmeyyiz imeslayen am akken iles yeɛreḍ lqut. Ṛebbi ifka-aɣ-d iles iwakken ad nmeyyez yis lmut lakked tudert. Win iɛerḍen ssem, ad t-iɛqel s yiles-is. Ma yesɛa leɛqel, ad t-issusef seg uqemmuc-is, ad imneɛ seg lmut. Ɛerḍet, ẓret i yelha Sidi Ṛebbi, i d-yenna Sidna Dawed. D aseɛdi argaz iregglen ɣur-s. Argaz iɛerḍen ssem n ddunit, ma ur ireggel ara ɣer Ṛebbi, ad immet. Ṛebbi ifka-yawen tameddit-agi ad tmeyyzem ayen i teslam s lexbar n lxir deg wawal-is. Ma yezdeɣ-awen Ṛṛuḥ tidet, akken izdeɣ kul win ittufdan s idammen n Sidna Ɛisa, d netta ara iḥekmen ɣef yiles-nneɣ, iwakken ad yili d lmefṣel iqedsen ara icehden ɣef tidet d lxir illan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iles iṭṭixren ɣef mkul ṣṣifa n lekdeb, rregmat d ccum. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub issemmes ul diɣen, issaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa yusa-d izdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ asmi yemmut ɣef usɣar. Llant tlata nnubat tura s taqbaylit mkul ddurt ɣef Radio Monte Carlo. Ḥessiset i nnuba tajdiṭ ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Ad tafem nnuba-agi ɣef onde moyenne 205 mètres. Ḥessiset diɣen i ṣṣut lḥuriya, mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ deg l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Ad tafem nnuba-agi diɣen ɣef onde moyenne 205 mètres. Dɣa nnuba-agi lexbar n lxir tettili mkul ssebt ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 11 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ktbet-aɣ-d i wakken ad ken-ceggɛen kra n taktabt, lakked leqraya deg wawal Ṛebbi, ma tebɣam. Ktbet s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt ɣer l'adresse-agi: boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.